Ngenye injikalanga eshushu, uBiko Inyathi wayedlala engceni. Asuka amehlo akhe abona ibhabhathane waza ke walileqa. Emva kwexesha elide wazibona sele ekude nonina noyise. Waaqonda ukuba ulahlekile. uBiko waqalisa ukukhathazeka. Bantu uBiko. uLeila wayehleli emthini omde wasuka wabona nanko uBiko ekhala. "Ndilahlekile Leila," wakhala watsho uBiko. "Andisayikhumbuli indlela egodukayo, ndiyalibala." Iinyembezi zakhe ezinkulu zawela emhlabeni. Bantu olusizana, akulibali," watsho uLeila. "Qha akuqwalaseli wena xa uhambayo. Masizame ukukhumbula indlela egodukayo." Okokuqala, uLeila wambuza uBiko malunga nomlambo awayewuwelile. "Ewe," watsho uBiko, wayekhumbula ngoku. "Bekushushu kakhulu, ndaza ke ndasela amanzi ndakhe ndadatha phaya emlanjeni ukuzipholisa." Bahamba bobabini ke ngoku ukubuyela emva, bawufumana umlambo lowo. "Akukho mithi ingaqhelekanga ukhe wadlula kuyo?" wabuza uLeila. "Imengo," uBiko wamemeza, ngoku kuba wayewukhumbula umthi weemengo. "Ndiyazithanda imengo," watsho uBiko xa bebona umthi lowo wemengo besekude. uLeila wamncedisa uBiko ukuba akhumbule izinto nganye. Induli eluhlaza eyayikhangeleka njengemvubu eleleyo. Intsimi yengca ende etyheli apho izebra zazithanda ukuzimela khona. Nentaba ebomvu apho amakhozi ayebhabha phezulu esibhakabhakeni. Inkumbulo nganye yazibuyisela entloko zonke izinto ebezibonile uBiko. Kwathi ke ngoku xa ilanga lalisiya kutshona, uBiko waaphakamisa amehlo, wabona unina noyise, watsiba enovuyo. "Enkosi Leila, undincedisile ukuba ndikhumbule indlela ebuyela ekhaya," watsho. Ngaloo mini uBiko wafunda isifundo esixabisekileyo. Ukuze ungalibali, qala uziqhelise ukuqwalasela xa uhambayo. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com